Hallelujah. Caan ṭha, caan sunglawi a kan zaangfahtu kan Pathian a min thiang thangṭha ko seh. Bawipa nih vel a kan ngeih a kan zaangfah i tuchun Bawipa thawhṭhan ni thiang cu nitlak te biakinn zingka in pumhnak in atu caan tiang bak hi dong cat lo in Bawipa mitka ah kan lut chuak hna, kan ṭhuto hna, kan cawlcang hna, kan ei kan ding, bialung duh kan i ruah hna, khua kan khangṭi hna. Mino nih mino cawlcangh ning, Khrihfa upa nih Khrihfa upa, nu upa nih a kenkip lo in CE lei nu le pa he hmunkhat te ah biakinn bak ah hin chun nitlak te kan caan kan hmang hi a sunglawi tuk i hmun dang ka dang i va tlon len i caan va pek nakin David nih cun Bawipa hmun dang ka dang i ni thong khat va tlon len i va um nakin na biakinn thiang tungtlang te i tlaih i nikhat um khi ka duh deuh te. Bawipa min thangṭhat ko seh. Biakinn phak ruangah hin ngaihchihnak le ngaih mitthli he na kirnak cha cun lawmhnak he daihnak he hnangamnak he na kir deuh ko lai. Hmun dang ka dang i na kal le na caan na pek a si ahcun i ngaihchih awk tampi a hnungah a um tawn. Tampi sunghmi kan nei tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa mitka ahcun kan phurrit he kan ra tawn. Sihmanhsehlaw phurhzang he kan kir tawn i cucu ai dannak si. Cucaah cun biakinn panh le biakinn i cawlcangh hi kan i thimmi kan chan chungin kan thlacamnak zong si zungzal seh. David nih a timi cu ka nun chung tein Bawipa na lam zulh zungzal le nangmah duhnak tuah zungzal hi ka tlitmi le ka tuahmi le kai thim zungzalmi a si khawh nakhnga cucu kan nawl ko hong ka bawm ko ti kha David a thlacamnak si bantukin kannih zong cucu kan thlacamnak si zungzal ko seh ti kha sawm kan duhmi hna si. Tuzan ah Pathian bia i ruah u si ti ka duhmi cu siangpahrang pakhatnak a ngan 13 a hme pakhat in 32nak kha si. I nawlngeih lo kan timi hi thil hme te a si natein Bawipa kan rak lawmhter lonak le thluachuah kan co lonak le kan nunnak kan chan tiang a rak tawitertu thil khi thil nganpi an rak si lo. A hme te kaa khat kaa hnih te kan i tuh kan i setmi orzung khat te luklak hna khi an rak si ko. Cute cu vei ah kan chan a kan tawitertu, kan thluachuah a kan phiattu thil hi an rak si i cucu tuzan ah Pathian bia i ruah hna usih ti ka duhmi si. I next please. I kan theihmi cu khaka kha a rel in ka rel ti lai lo, a tuanbia in a chim in ka chim lai. Solomon chan lio ah khan Solomon nih Bawipa a lawmhter lo tuk. Pathian a lawmhter lo. Zeicahtiah cun Pathian hi a sinah voihnih khengte zanmang ah a sinah ai phuang i fiang tein Pathian nih a chawnh. Kha Solomon, na pa David nih a duh bikmi cu ka rian thiang ṭuan si, ka lam zulh hi si, ka phunglam le ka nawlbia zulh hi a duh bikmi si i na pa nih ka lam a zulh bantukin ka lam hi na pialtak lo i na zulh a si ahcun na nun chung vialte hi na tefa hna chan ah hin siangpahrang ṭhutdan ah a ṭhu dingmi ahohmanh an ṭhing la lo, cun na ram hi a dai lai a ti. Cu biakam cu a kamh. Cucun ka phunglam le ka nawlbia hi fel tein zulh khawh i zuam ti kha fel tein Pathian nih a chawnh. Nupi tam tuk nai ṭhit lai lo. Cucun ramdang nu na ṭhi hna lai lo. Zeicahtiah cun ramdang pathian kha Israel ram chungah hin an rak luhpi sual lai i nan lungthin kha pathian dang biaknak le zumhnak ah an pialpi sual hna lai. Cucaah cun miphun dang he i cawhmeh tuk in khua na sa lai lo. Zumlotu he hna cawhmeh tuk in khua na sa lai lo. Nan i ṭhi nan i la lai lo tiah fel tein Pathian nih a chawnh. Asinatein Pathian nawlbia kha a ngai lo i laksawng tampi a min thannak nih mi nih upatmi le uarmi a sinak nih khan tampi laksawng chaw le va in laksawng a rak pemi an um. Ṭhenkhat siangpahrang nih cun Solomon he remdaihnak ser kha an duh tuk caah an fanu dawhdawh kha laksawng ah an rak pek. Cu tikah cun an pekmi paoh kha a cohlan i a lak i nupi ah ai ṭhit luaimai hna. Cucaah cun nupi thongkhat bak nuchun he nutak he nupi thongkhat bak ai chiah hna. A donghnak ah cun duhsah huamsam in an pialter thluahmah i a donghnak ah cun milem biaknak tiang ah a pial. Amah chung chuak a simi fale mah chung chuak fale tiang kha raithawinak ah a nung in pekchanhnak raithawinak Molak Pathian biaknak le raithawinak tiang kha cu tluk in zumhnak ah a rak pial ruangmang. Cu tikah Pathian ai lawm lo tuk. Bawipa nih a chawnh ṭhan, Solomon, na ka lawmh lo tuk caah hin na pennak hi ka thleh lai ti. Israel pennak hi ka thleh lai. Amah belte cu nangmah chan ah cun ka tuah lai lo. Zeicah ti cun na pa David nih khan a lungthin dihlak in ka lam zulh hi a rak i thim caah na pa mithmai ruangah na pa ral ka ven ruangah na pa mithmai ruangah nangmah chan tu ah cun pennak hi ka thlek lai lo. Asinatein na fale hna chan tu ah cun na ral kan veng ti lai lo ti. Na mithmai ka zoh ti lai lo ti. Na fale chan tu ah cun pennak ka thleh lai a ti i Solomon chan a van dih bak le a fapa Rehoboam chan bak ah khan Pathian nih pennak a thleh taktak. Amah cu hrin hnih lawng a pek i hrin hra kha mi zeidah a pek ti ahcun Jeroboam sinah a pek diam. Solomon sal a rak simi mu sal kut ah dawh a pek diam cu. Cu Jeroboam cu a thawhter i Jeroboam sinah cun pennak cu a thleh i hrin hra bak kha a pek ko. Solomon fa a simi Rehoboam tu nih cun hrin hnih te lawng kha a pen hna. Cu Jeroboam nih cun Israel mi hna cu hrin hra kha ai kalpi hna i khoika dah pennak a dir tiah cun center pi ah Bethel ah khan zeidah a tuah tiah cun a pennak kha a van dirh bakin a lung chung in khua a ruah colhmi cu aw pennak hi ai cheu cang i kannih miphun cu Pathian a biami kan si caah puaipi puai thum Judah mi hna nih an nei i cu puaipi puai thum paohpaoh cu Judah pa a simi paohpaoh nih hin khoika peng le ram i a um hmanh ah Jerusalem ah a kal lai i cu puai ngam pathum cu a zawh lai ti kha Judah mi hna phung ah a um. Cucaah cun mihi biaknak phung, biaknak puai ngan a phak tikah hin Israel mi hna nih cu biaknak puai cu an ngai te lai i an hlam te lai i Jerusalem ah maw vong kal in cu biaknak puai va zawh ahcun an va kal lengmang i kum fatin te cu biaknak puai cu kum khat ah voi thum Jerusalem an phak lengmang a si ahcun Rehoboam nih hin an lungthin a rak fir ṭhan sual hna lai i keimah tu hi an ka doh lai i Rehoboam sinah an lungthin a kir lai i keimah tu hi an ka doh in ka pennak a rawk sual lai ti a phan caah khan makha Judah puai ngan a simi he ai lomi puai kha a ser ve. Puai a ser i tlangbawi rian cu mi zei lawng nih dah an ṭuan awk a si tiah cun Levi hrinsor a simi hna lawng nih khan tlangbawi rian cu an ṭuan dingmi a si. Asinatein Levi hrinsor a si lomi hna chungin khan amah naihniam kawi chang kan ti la cu amah naihniam nihin ni ramthumnak kan holh in kan chim a si ahcun anmah pengtlang deuh kha thim hna ti ko usih. Anmah khuami deuh amah he naihniam deuh tu kha ai thim hna i zei rian dah a pek hna ti cun tlangbawi rian a khinh hna, a thianter hna. Cuticun pengtlang hoih in kawichang hoih in rian a pek hna. Levi phun a si lomi zong kha rian ah a khinh hna i cuticun tlangbawi rian raithawinak rian a thianghlim tukmi tlangbawi rian kha a ṭuanter hna. Sui cawfa lem kha a ser i Israel mipi cu a kawh hna i zohhmanh u, nan pupa hna chan in kan pupa hna chan in Egypt saltannak chung in a kan luatpitu le a kan chuahpi Pathian cu zoh u hi, mi hi hi a si hi. Amah hmai ah hin kun u law a rian cu ṭuan u law amah cu bia u a ti hna i cu milem sui cawfa lem cu Dan khua ah khan pakhat a chiah i Bethel ah khan pakhat a chiah i hihi nan Pathian a si hi. Egypt saltannak chungin nan pupa hna chan in luatnak an petu hna Pathian cu hihi a si hi. Amah hmai ah hin kun u law a rian ṭuan u. Zeicahdah har lengmang le nithum nili nikua ni hrapi khual lam lam hla ah Jerusalem ah cun va kal in Pathian cu nan va biak len ti lai. Zoh u, hika hmun ah hin nan um hmun te ah hihi an chuahpitu hna si hi, amah rian hi ṭuan u law amah hi bia u tiah a ti hna i ni thla a tuk i thlariat thla ni 15 ah Amah nih ni thla kha a tuak a tuak i Pathian nih cu ni ahcun nan ka biak lai, cu ni cun nan thianter lai tiah Pathian nih ni thla a pek ciami hna Leviticus hna na zoh a si ahcun biaknak puai a rak serpiakmi hna le ni thla a rak tukpiakmi hna thiang khun in a rak tuahpiakmi hna kha a rak um. Sihmanhsehlaw mah kha zulhter duh loin amah nih a ruahnak in a thluak in a tuakmi ni le thla kha a ser i thlariat thla ni 15 nak kha biaknak puai ngan ah a ser i Jerusalem ah kal ti loin hika hmun ah hin Pathian cu nan biak lai i ka hin rai nan thawi lai a ti le khuahrum bo hna ah khan inn hna kha biakṭheng hna kha a ser hna i a sak hna i amah nih a thimmi hna rian a khimhmi hna tlangbawi hna kha rai a thawiter hna i rian cu a thianghlim tukmi Pathian rian kha thianghlim lo tukin thurhnawm tukin Pathian rian kha a rak ṭuanter hna i rai a rak thawiter hna. Sihmanhsehlaw kan Pathian cu a thianghlim tukmi Pathian a si caah a thianhlimnak hi i langh a duh zungzal. Cucaah cun Judah ram chung in profet hmete, profet note a min hmanh Bible nih a kan chim lo. Profet no ti te lawng a kan ti. A min a kan chim lo. Cu profet note cu Pathian nih a chawnh i vung kal law Reho Jeroboam khi va mawhchiat tuah. Cun Bethel cung i biakṭheng cung i ka min i put ṭung na tein ka sinah rai a thawi lomi hna tlangbawi thuam kha i hruk ṭung in chunglei taktak in tlangbawi sinak a nei lomi hna nih thurhnawm tuk in ka rian an ṭuanmi khi va mawhchiat hna. Ralrinnak va pe hna. Maw biakṭheng na cung i rai a thawimi hna hi Nanmah hrawh awk ding caah hin David hrinsor chung in mi pakhat a thawhter lai i cu mi pakhat nih cun na cung i rai a thawimi hna hi anmah tu hi hi cungah hin rai a thawi chin hna lai i an ruh hna cu hika chungah hin vutcam ah an cang lai i cu vutcam hna cu ruh an si te lai. Hi biakṭhengpi hi a cim lai. A cung i raithawimi hna zong hi a biakṭheng nih a cimhpi hna lai i anmah mi lila kha raithawinak ah hman chih an si lai tiah na va mawhchiat lai i ralrinnak na va pek lai i biakṭheng thurhnawm tukin an hmanmi kha na va mawhchiat hna lai tiah Pathian nih profet hmete profet note kha bia a chimh. Cun bia a cah takmi cu zeidah a si tiah cun na vung kal lai i ti biakṭheng cu kan chimh ning bantuk tein na va chim hnawh lai i na chim khawh thlu bak in cun na kir colh lai. Siangpahrang nih a si ah a chungah a ummi hna nih rawl ei an in sawm tik zongah an sinah rawl na ei lai lo. Ti din an in sawm zongah ti na ding lai lo. Riah an in sawm zongah na riak lai lo. Cun na kalnak lam zong in na kir lai lo. Lam dang in na kir lai ti. Ralrinnak ṭha tein a chimh cia. Cuticun Pathian nih bia a kheih ning te cun ai thawh i a kal i biakṭheng cungah cun he tiah tlangbawi hna nih rai an rak thawi cuahmah lio ah khan a lang in la pakhat te kha a van i cit i la cungin cun a hei au hnawh hna. Maw Bethel, Bethel biakṭheng aw, nihin ah na cungah rai a thawimi hna zong hi na cungah thawi an si te lai i vutcam ah an cang te lai i cu vutcam zong cu ruh i thlet an si te lai. Nangmah an hrawktu ding David hrinsor chungin mi pakhat a thawhter te lai tiah Josiah timi siangpahrang biaknak cleaning ram chungah biaknak thurhhnawmhnak thianhhlimhnak a rak tuahtu Josiah David hrinsor chungin a chuah te lainak kong kha cu profet bia cu a rak chim hnawh. Cu bia a van chim bak ah cun kha hihi cu hmailei ah a cang te dingmi si. Asinain nihin bak hmanh ah hin biakṭheng na cung i rai a thawimi hi biakṭhengpi hi a cim lai, vutcam ah a cang lai tiah hmelchunhnak a cang te dingmi kha nihin ah hin hmelchunhnak Bawipa nih a tuah lai tiah bia a van chim cuahmah lio ah khan Jeroboam nih cun siangpahrang pa nih cun a thin a hung tuk i amah nih a sermi amah nih a tuahmi biaknak kha ralchanh in bia a van chim tikah khan a thin a hung tuk i a kutdong in hei sawh i siangpahrang a sinak le a nawlngeihnak kha authority power kha hmang in a kutdong in a hei sawh i kha profet ninghngal pa te kha tlai u a van ti i a nawlngeihnak in a kutdong bak in a van sawh i tlaihter a van timh hna bak ah khan Bawipa thinhunnak kha a cungah a tlung i ti. Bawipa thinhunnak nih a tuk i a kut a samhmi kha ka zuk ṭhan lai a ti tikah khan a zuk kho ti lo. A kut bak kha mithmuh bak ah a car. Ka zuk ṭhan lai a timi kha a zuk kho ti lo. Cu bak kan cun ṭihnak a tlung. Aw, a ziah nihin ni ah ka dohmi hi mino te a si, santlai lo te a si tiah kei nih ka nawl ngeihnak le ka power hmang in ka dohmi le ka ralchanhmi hi a rak si ṭung lo. Amah ka doh hi Pathian ka doh hi si hi. Amah nih a rak chimmi bia ka ralchanh hi Pathian bia ka ralchanh hi si hi ti kha a van i hngal colh. Cu bak ah cun ṭihnak in a khat i a thin a phang i cu tikah cun tlangval pa te cu a hei kawh i zaangfahnak tein na Pathian sinah khan thla hong ka campiak ṭhan law hong ka nawlpiak tiah ngaihthiam a hal. Cucaah cun Bawipa nih siangpahrang kut cu a carter. A sammi ban kha amah lei ah a zuk ṭhan kho ti lo. Nin nih ka miphun hna, tuzan ah John-pi nih a van chimmi kha kai lawm tuk. Ka chim lengmang pulpit cung hin Pathian rianṭuantu hna hi Pathian nih a biathli a kan kentermi hna hi na lung kha a si lo i na nun he an khen i an tongh sual tikah khan nai fahsak ruangah maw ralṭha tukin Pathian nih biathli a kentermi hna hi ka doh khawh ai pet tiin Facebook ah duh paoh in rak ṭhua lai ci. Na duh paoh maw na bia in rak chep sual lai ci. Nin nih cun na kut dong in cal an in na kan sawh chih lai lo na tein Pathian nih a thlahmi hna na duh paoh in Facebook in na rak phozar ve mi le na rak doh lem mi le he tiah na rak sawh chehmi kha na bia in Pathian bia kha na ralchanh in na den dawh si aw. Kan miphun nih Pathian rianṭuantu hna ṭihzah kan thiam lomi, upat kan thiam lomi, kanmah thluachuah kan i phih si ti hi kan hngal lo. Thluachuahnak ka khi, thluachuahnak khi khoi kha khin dah a um? Thil hmete a si rua kan timi a khen daw thluachuahnak hi ai thuh aw. Hiti kan chim tikah han upat an duh tuk tiah kan ti hlah u. Nan kan upat thawng in Phundang ka chim ahcun a ngaih nuam lo tuk sual lai. Nan kan upatnak nih khin tampi khi kan neih zong khi a karhter hlei lo cu. Asinatein hiti kan chim tikah hin thluachuah co usih ti kan duh caah a si. Na thluachuah siseh, khua-awng pem ve ti hi kan i duhsak caah a si. Pathian rianṭuantu nih cun Pathian biatak chim hi dawh kan rian a si cu. Mi huat hi ahohmanh nih kan duh lo dawkaw. Sihmanhsehlaw i huat huah in chim a herh tawnnak cu biatak kha hngalhter hna. An sualnak kha chimhring hna. Na chimhrin hna i an sualnak an i ngaihchih a si ahcun an thisen mawh in na luat lai. Asinain biatak hngalhter awk a simi na hngalhter hna lo a si ahcun an thisen mawh hi kan cawh lai ti dawh a si aw. Cucaah cun biatak chim hi kan rian a si. Na palhnak hngalhter hi kan rian a si cu. Nangmah nakin santlai lo te kan si zongah Pathian bia nih a ka khen hi te ti kha na lungthin in kotka rak ong law nai sersiam a si cu na thluachuah a si lai. Atu bantuk i John P a timi kha ka van lawmhmi kha kai lawm taktak, ka lung tak tein kai lawm. Kai lawm tuk. Pathian rianṭuantu hna hi a tak le ngai ahcun nan ca he tiah khupbil i kan ti khawh tawk tein nan kan duhpiak ning in kan va dir khawh lo hmanh ah nan caah nan ngaihchiatnak ah nan ngaihchiatnak an hrawmpitu hna nan lunglawmhnak an hrawmpitu hna dawh kan si aw. Nan hlawhtlin ni ah khin kan i lawm tuk ve. Nan hlawhcham ni ah khin kan ngaih a chia ve. He ti dawh nan hngalh lonak hmun ah hin kan rak ṭap tawn cu. Cucaah cun cu mi hna nan kan lawmhter tikah hin kan Pathian hmanh hi a lawmhter deuhtu hna cu thluachuahnak an hmu deuh ve aw. Nan kan. kan ṭhuat tuk i kan lung hna nan kan fahter tuk ahcun minung dawh kan si ve le nan caah kan mithmai hna a tlan ti lo ahcun lunglawmhnak kan kaan a chuahmi nakin kan ngaihchiatnak hna Bawipa hmai i kan bukmi a tam deuh ahcun nan thluachuah dawh a pih ko lai aw. Kanmah nih khin nan thil kan in firpiak hna lai lo natein khoimaw khoimaw khin i sukkhaknak hna dawh si aw. Khoimaw khoimaw khin hlawhchamnak hna dawh si aw. Hiti kan chim tikah hin thluachuah hmu usih kan miphun ti kan duh caah si. Cucaah cun Pathian bia phuangtu hna hi upat khawh i zuam hna usih. An chimmi bia nih a kan khen tikah hin aw Bawipa nih a ka dawt hi te. Sersiam thluachuah pek a ka duh caah pei sersiam a ka duh hi ti hi cohlan i zuam hna usih. Pathian nih a thlahmi bia doh cu mah le mah fahnak rawhnak i pek he ai khat. Pathian nih a hmanmi hna doh zong hi mah fahnak i pek bantuk a si. A caan ah cun mu anmah thlacam piaknak lo hna in i hlihphuah khawh hna si lo aw. Cucaah cun siangpahrang pa kha a kut a carmi kha a kut a van car bakin amah tein ka zuk lai ti le a zuk kho ti lo cu. A zuh khawh ti lo tikah zaangfahnak tein Pathian sin a ngaihthiam hung ka halpiak. Kha a dohmi pa hmai ah khan dawh ai ṭhum ṭhan le a sual ai phuang ṭhan cu. A van i phuan ṭhan tikah rak ka ngaithiam law Pathian sin ah hung ka nawlpiak a ti le thla a campiak hnu lawng ah dawh a ban kha a zuh khawh ṭhan aw. Nin ni ah hin na taksa fahnak nih an ṭemṭawn lo hmanh ah mu thlarau ram ah rocarnak hna dawkaw si do si cu. Pathian mi hna na doh lengmang hna i an in chimh cawnpiakmi kha cohlang duh loin nai uah tuk, nai phorhlawt tuk, na ruam a kai tuk i na cohlan duh lo a si ahcun nai ah cawnpiaknak zongah kan siamah nu nih a kan cawnpiak. Lungthin hi a hah tuk rawh hnu a si ahcun zeihmanh nih a hlan kho ti lo ti le. Cucaah cun lungthin hi a hah tuk rawh hnu ahcun Pathian bia hna nih a hlan kho ti lo. I sersiam khawh hna si ti lo. Kai hlip phuak kho lo eh ti hngal bu khin i hlip phuak kho thai lo khin thlarau ah rocar ngai in um khawh dawh si aw. Cucaah cun James a ngam panga a hme 16 nih miṭha mi thlacamnak cu hmual a ngei. Kha profet pa nih thla a campiak lawngah dawh ai phoih khawh cu. Ṭhenkhat tampi zawtnak hi ṭhenkhat zawtnak ka ti mu ṭhenkhat zawtnak hi lungthin ram in ai pehtlaimi ṭemṭawnnak ruangah a chuakmi zawtnak a tam tuk. Doctor thlopnak in a dam lo dingmi lungthin i ṭhumhnak in a dam dingmi thil a tam tuk. Cucaah cun kan miphun thluachuah kan hmuh khawh nakhnga next please. Next please. A hlei in rian khimhmi cu zulhphung pek kan si. Cucaah cun tuan ah ka van chimmi kha cu profet pa te cu Pathian nih a beuh takmi cu na kal lai i rawl na ei lai lo, ti zong na ding lai lo, na ratnak lap zong in na kir ṭhan lai lo ti. Zum lotu he hna cawhmeh tukin milem a biami hna zei paoh a tuahmi hna an tuahmi paoh va tuah ve, an kalnak paoh i kal ve, an ṭhuttonak paoh i ṭhutto ve, an ihzaunak i ihzau pe, an chimmi paoh chim ve, an nunning paoh in nun ve kha Pathian biathli kengtu hna nih kan nunning ding a si lo. Pathian rianṭuantu ding caah Bawipa nih a kan thleimi hna cu mipi lak zong hin Bawipa nih a kan thlei tawn cu. Profet hna khi zoh hna hmanh u. Elijah te hna, Elisha te hna khi mibu lak i an umnak in mibu lak lo i anmah dang te i loneliness anmah te lawng hawikom chawnh awk hmanh nei loin ramtang ah an i hrimh ṭhan le anmah te lawng Bawipa he biathli an hngalh khawhnak hnga ding caah caan an hman caan a tam deuh dawkaw. Cucaah cun hawi sin i cawhmeh tuk an eimi paoh ei ve an nunning paoh in nun ve cu Pathian nih ai thleimi hna nunning a si lo. Korin cakuat pahnihnak a ngan paruk a hme 14 15 ah a zum lomi hna he i fon cetcut tuk in rian ṭuan ṭi hlah u. Cucu a si kho lomi thil a si. Zeitindah a dingmi thil le a ding lomi thil cu hawikom an si khawh lai? Zeitindah ceunak le muihnak cu hmunkhat ah an umṭi khawh lai? Zeitindah Khrih le khuachia cu an lung aa khah khawh lai? Cawhmeh tukin i fon cetcut tukin um hlah u. An tuahmi paoh tuah ve hlah, an eimi paoh ei ve hlah u, an nunning paoh nung ve hlah u. I thlei deuh u ti khi a kan fialmi si. Johan cakuat pahnihnak a ngan pakhat hme pakuan hlei khat i inn an phak hnu zongah va ṭhan te u law. Next please. Cucaah cun i hlenter hlah u ti hi Pathian bia nih ralrin a kan pek zungzalmi si. I fon cet cuk tuk in um. Ram pakhat i crusade an ka sawmnak ah a ram cu ka chim lai lo nan theih sual lai. Ram pakhat i crusade an ka sawmnak ah a ka sawmtu Khrihfabu cu an si lo. A ka sawm lotu Khrihfabu. Cu i khi mi pakhat keimah nih ka theih ngaimi khi si. Ma cucu ai pum duh bak ti lo, a kum kum in ai pum ti lo. Din ei le rian ṭuan, rian ṭuan caan ah rian ṭuan a va lawi in cun ingte ah zu te ei cawk le a ei a ding le cuti te cun a um. Zeitluk i pum an sawm zongah pum a duh lo. Pum a duh lo le nangmah tel nih bia ruah hnik an ka ti. Bia ka ruah ka hal. Pum ka sawm ziah pum na duh lo ka ti le a timi cu Zeime kai pumh duh lai le niruk ningani zan paoh le Friday zan paoh le Saturday zan paoh ah club ah zu kan ding ṭi le club ah kan kai ṭi le zarhpini chun ah anih pulpit ah a kai le thawngṭha a kan chimh le cucu zeitin me ka cohlan khawh lai? Kan i khat ko me cu. Zarhpini anih pulpit a kai le kei ka kai lo le cu lawng si. Kan i khat. Ka tuahmi a tuah ve ṭhiam. A upat ti lo. Biatak a chim tik zongah a chimmi biatak a cohlang kho ti lo. A nun nih a phenh cang i biakinn phak zong a duh ti lo. Nin nih kan ca a poi lo kan timi thil hmete hi midang caah Khrih mui a phengtu si ahcun cucu Paul nih hrial u a kan timi si. Na caah a poi lai lo, na zumhnak ah thlarau ramkar na hlannak ah an hnursuang lai lo na tein midang caah phengtu a si i biatak na chim tik i na nunnak chungin a chuakmi biatak an ei khawh ti lo ding a si ahcun nangmah lei kam in ṭhin a herh cang. Kanmah lei kam in kaltak a herhmi um cang. Cucaah cun Pathian bia nih fel tein a chimh. Na ei lai lo, na ding lai lo ti. Siangpahrang pa nih cun a kut a van dam tikah ai lawm tuk i kha prophet pa ka inn ah ra law rak i din. Rawl thaw kan dangh lai, zanriah kan dangh lai ti. Siangpahrang pa zeitluk rawl thaw hmanh ka pe law na inn ah ka pial lai lo, ka lut lai lo i na ti hrai khat zong ka ding lai lo. Na rawl thaw ka khat zong ka ei lai lo. Na ram hnar cheu hmanh hi ka pe law kai lak lai lo. Zeicaah Pathian bia nih fel tein a ka chimhmi cu na ei na ding in anmah hi i cawh cetcut i fon cetcut in na ṭhu to lai lo tiah Bawipa nih ralrin a ka pek caah na sinah kai fon lai lo. Fawi tein siangpahrang pa nih a offer mi laksawng vialte le ei le dim vialte cu fawi tein no a ti khawh. Ai thawh i a kir. Macu kong cu an khuachung cu thawng kha thang tuk cang. Cu tikah cu kong a hmutu hna nih khan profet pa pakhat tar pa kha cuka Bethel ah cun profet tar pakhat a rak um. A fale nih khan thil a cangmi kong cu an va lawi i an va chimh. Tikah cu profet pa cu khoika lam in dah a kir a ti a kirnak lam kha an chimh. A rannak in la kha hung ka denh piak u law ka dawi lai ti. La cu an danh piak i zokzok in profet no pa te cu a dawi. A va dawi i lampi ah a va ton. Kha tunai i Bethel biakṭheng kong i Pathian nih Judah ram in a van thlahmi profet pa cu nangmah hin na si maw? Ka si. Kha ka fapa, keimah zong hi nangmah bantukin profet ka si ve. Cucaah cun ka innchung tangah rak kir law rawl rak ei, rak i hrim, tuzan cu ka sinah rak riak ti. Ka ra lai lo. Pathian bia nih cun cutin a ka ti le ka kirnak si cu ti. Asilo keimah zong hi Pathian profet ka si ve. Pathian nih pei atu nai ah khan a ka chawnh le va dawi law va au law na inn ah luhpi tiah a ka ti cu, cucaah ka van in dawi cu a ti. Cu tikah cun profet ka si ve a ti caah khan siangpahrang kha cu profet Pathian biathli a theimi a si lo caah khan Pathian rianṭuantu a si lo hei ti ko usih. A si caah khan fawi tein no a ti khawh. Asinatein amah he rian khat a ṭuanṭimi, amah he sining khat a simi nih Pathian profet ka si ve, Bawipa nih a ka chawnh a van ti tikah cun e a ti le fawizang tein a zulh i a inn ah a riak i zanriah a ei. Zanriah an ei lio bak ah Pathian nih a chawnh i hi profet pa a thi lai. A pupa hna thlan ah vui a tong lai lo. Zeicah ei hlah ka timi a ngai lo, ding hlah ka timi a ngai lo i bualcel hlah, ṭhuto hlah ka tinak hmun ah a bualcel a ṭhutto caah a thi lai. A pupa hna thlan ah vui a tong lai lo. Chim tiah a ti i profet tarpa cu Pathian nih a chawnh i cu bia cu a chim. A chimh ning tein tlun ah ai thawh le lampi ah cakei nih a rak seh i a thi i a pupa hna thlan ah vui a tong lo i tarpa nih cun a kirpi Bethel ah an vui. Pathian in a plan a thlen ding a si ahcun Bawipa nih theihter ṭhan lo zeitik hmanh ah a um lai lo. Pathian nih a plan a thlen ding a si ahcun hngalhnak theihnak a kan pek ṭhan zungzal. Pathian aw kha ngai ti loin a minung hawi sinin an tuah ve ko hme cu a si ve ko hme cu timi kha fawizang tuk in a zumh caah fawi tein a cohlan i Pathian bia ning si ti loin hawikom bia in khua a sak i a ṭhutto a ei a din tikah cun a chan a tawi i a nunnak a rawk. Nindi ah kan ram ah a lar tukmi kanmah Australia ram huap in lesi kan dirhmun le kan sining hoih in Jesuh Khrih zong nih bianabia le tahchunhnak in an lung a pem khawhnak hnga ding caah a cawnpiak zungzal hna bantukin ninni le si kan dirhmun he i kheng in van char i chim ka duhmi si. Kan hawi nih atu an tuahmi a lar ngaimi chan tiluan bantukin a luangmi cu zarhpini zong ah ah taksa na nungmi kan si a poi lo. Kan vai retreat lai, kan vai din lai, fishing kan tuah lai, ram ah kan riak lai, ram kan vai lai, meithal i tlaih in mipi zong nih meithal an i tlaih, mipi zong nih fishing an i tlaih, Khrihfa upa zong nih fishing kan i tlaih, meithal kan i tlaih, Pathian rianṭuantu zong nih Meithal kan i tlaih. Fishing kan i tlaih. An einak hmun ah kan ei ve, an ṭhutnak hmun ah kan ṭhu ve, an riahnak ah kan riak ve, an tuahmi kan tuah ve. Kan hawikom hna nih a poi lo an kan ti i kan rianṭuanpi hawi a simi kan pastor hawi nih, kan evangelist hawi nih, kan hawikom nih an tuahmi cu a poi lo ti hrawng khin thadam tukin kan ruah tawn. Hi zawn ah hin fim a herhnak cu si. Thlarau fimnak a herhnak cu hi si. Pathian biathli taktak a kengtung nih hi leng luang minung kan cawm ken khawhnak hnga ding caah cun kal lo ding ka ti lo, tuah lo ding ka ti lo. Sual a si ka ti hrimhrim lo. Asinatein kannih cu Pathian biathli kengtu kan si. Midang caah phengtu kan si lo ding a biapi tuk. Hawi an eimi paoh kan ei ve, an dimmi paoh kan dim ve, an nunning paoh kan nun a si ahcun Cu hmang in dawh Satan pa nih hin a lo ngaimi muihmai in vanmi hna bantuk ceunak kha i lang in Profet ka bantukin bia a chim tawn le foih hi a kan timh zungzal tawn cu. Ninne Khrihfabu ah retreat kan hman ding tiang han Satan nih a kan hlen cuahmah cang. Fishing va tuah luklak nakin ram va veihnak luklak in retreat tuah in Satan nih a kan foih cuahmah cang. Zarhpini zongah zarhteni zongah live in he tiah fishing an tuahnak lap songsa hla he i phuah ba tur bung in ramtang ah thingtang ah fishing ah tiva kam ah nuam tukin live zarhpini thlu lo Pathian ni thlu lo ni thiang thlu lo Chan tiluan dawi le hawinak i thil hngal ah kan i ruat. A tak la ngai ahcun mu hi Australia ram te hna kan phak khawhnak hi na kong kha ka kong kha catlang tlang khat hmanh kan i tial khawh ṭung lo. Bawipa vel nih hei a hei kan cawi le nang le kei hika ram ṭha kan phak hi. Na hrampi ho si kha na philh ko cang hi na hngal lo maw? Na thazaang hrampi hi hodah a si? Na nunnak hrampi hi hodah a si? Hi tluk i duhdimnak hmun ah hin an phaktertu hi hodah a si? Sia Siang nih cauk a ṭialmi atu hi ka rel rih lo, rel ve kai thok lai thaizing cun. Duhcuainak khualipi le duhdimnak khualipi. Khualipi pahnih kong a ṭialmi. Pathian nih cun duhdim nun hmun hna hmu hna seh ti hi a kan duhmi si. Duhcuai si lo. Hika hmun hi duhcuai i kan tlonlennak ding ca Bawipa nih a kan pekmi si lo. Duhdim nun kan hmuh khawhnak hnga ding ca a si. Duhcuai in na nunnak hmang hlah. Kan tlong tuk, kan lor tuk cang. Cucaah cun ka dawtmi hna, kan hrampi Bawipa a si hi philh hlah usih. Bawipa nih hinak tam chinchin thluachuah pek a kan duh. Hinak i a ngan deuhmi thluachuahnak hi co hna seh ti a kan duh. Nang cu i thlei vawlei mi hna nunning bantuk in nung ve lengmang hlah. An tuahmi paoh tuah hlah, annih cu duh le vawlei mi hna cu va tuah ko hna seh. Hika factory ah aho dek si kanmah Melbourne hin si ko an chim thawng ka theih. Mirang pa kha kannih cu Khrihfa kan si nang Khrihfa na si lo zei biaknak zong neih lo cu tiah kan ti sual le ti a kan lehmi cu zeidah nanmah Laimi cu nan i dan nikhat ni in ninga ni tiang factory ah nan ṭuan ve kan ṭuan ve kuak nan zu ka zu ve nan nih le bang cu nan ka sen cuk in zeidak nan i khai rih le phuluk nan ti rih. Kei zarhpini ah kai pum lo inn ah ka um nan nih zarhpini ah nan lai thuam nan i hruk le nan i pum le cu lawng kan i dannak si. Pumh nan chuak le nan ding nan ei ṭhiam zeihmanh kan i dannak um lo a kan ti ti ko. Zarhpini i rak i pum i lai thuam te rak i hruk i rak ṭhut sawhsawh i Pathian biak a si lo. Nitin te kan nunnak ah kan biachim in kan biafang hmanmi in kan cawl kan cang in kan hoi kan her in ralring tein um u fimhring tein um u ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Cucu kanmah hi thluachuah hmu hna seh a kan duh caah a si. Next please. Satan nih a kan foihnak hi ai lo ngaimi biafang khat awcawi ai dangmi te khin dawh Satan nih a kan foih cu. Cucaah cun Eden dum ah khan Genesis a ngan pathum ah Pathian nih ei hlah u nan ei ahcun nan ei ri bak in nan ei ni bak nan thi lai ti. Hi prophet pa zong hi ei hlah ding hlah na ei na din a si ahcun na thi lai ti. Biafang ai khat. Sihmanhsehlaw Eden dum ah khan rul muihmai in hawikom bantukin An hawikom hmang in daw ei ko a poi lo na thi lai lo. Nai nuam lai. Nuamh ruah ah a rak foih diam hna kha. Hi pa zong hi biafang khat in awcawi dang in ei ko kei zong hi na na hawi dawh ka si hi nangmah bantuk i rian ṭuan mi Pathian biathli thei ve mi dawh ka si hi hawikom hmang lila in a foih ṭhan. Nin nih na hawikom hi ka miphun hna ka dawtmi hna zumhnak i an pialpitu a si ahcun hawikom ṭha si lo. Pathian thangṭhatnak le biakinn phaknak in an lemtu le Pathian biatak he ralchanh in an komtu paoh kha na hawikom ṭha si lo. Nangmah an foihtu ding caah Satan nih a hmanmi an si. Rak kom ti hlah. Melbourne ah atu a lar tuk an ti. Nutung no pawl le patung no pawl, nu thlulo pa thlulo in innchung tang ah an fale kha anmah thlah in an thlah hna le an tlong le anmah cu heh ti zat sawm an i cu an ti. Phe ni kah zat sawm an i cu. Kuiya kha a ṭho ṭho in an i chiah pah an ti. Nin nih ka dawtmi hna. Bible nih na tuh ning tein na zun lai ti. Nitin tein na tuahmi hi thlaici na tuh thluahmah mi dawh a si cu. Na tuahmi vialte hi zun ṭhan awk ding caah na duh maw? Na zun ṭhan awk ding ah na duh maw? Na zun ṭhan awkah na duh lomi thil paoh cu rak ngol cang. Rak ngol cang. Pathian na biak i Pathian na thangṭhat a si ahcun hika ah na rak rapmi te thawhlawm te fang nga te na pekmi hi van ah chaw na khon dawh si aw. Bank ah fang nga te ni fatin te kan sep lengmang mi thla fatin te kan sep lengmang mi khi kum a liam ahcun inn deposit chiahnak khim a si. Inn cawknak khim, motor cawknak khim a si. Biakinn ah na rat i na thawhlawm te fang nga te na rak chiah tawnmi khi na cheuhra cheukhat te na rak chiah tawnmi khi van ah cirik le rungrul nih an ei khawh lomi butik khaubok nih an hrawh khawh lomi a sek tukmi van ah khin na phaisa na khon a si. A kar a tam tuk. Vawlei bek hmanh ah pei ei hmuarnak in a khapmi vawlei bek hmanh ah pei kan va sepmi hnih chun te ah a miak a um hi a kar a um hi. Van i na khonmi chinchin cu zeitluk in dah a kar a tam lai. Hika hmun ah na caan tampi rak pe. Na chawva ka han rak bung. Kunya le zeidang luklak ah khan na chawva liamter ti hlah. Na nunnak an hrawktu lawng si. Sihmanhsehlaw hika hmun na rat i na pektu ahcun na nunnak an sersiamtu techin fa par chan tiang in na thluachuahnak a nguhmi si lai. Hallelujah. Next please. Cucaah cun thleidan a har tuk i siangpahrang nih a soilemmi cu fawi tein a hlawt khawhnak tein amah bantuk a simi sinin cun hawikom ṭha ti a ruahmi sinin cun a pur ruangmang. Satan nih a foih ruangmang. Cucaah cun fimhring tein um u ti hi Pathian bia nih Peter cakuat pakhatnak a ngan panga a hme pariat ah fimhring tein um u, ralring tein um u, nan ral khuachia cu seh awk kawl ah chiandeih bangin a vak cuahmah ko ti. Nin nih temporary nuamhnak hmang in dakaw kan lawmhnak hi Satan nih chuah a kan timh cu. Na thluachuahnak na inn le na lo vialte hi a rauh hlan ah chuh an timh cu. Nunu papa in minu tung thlalo mi patung thlalo cawhme tukin i fon cetcut tukin din pa ei pa zuk pa hmuam pa bu in da thut to tuk ahcun nu le pa hna cu i tongh tham hna a tam tuk ahcun consequences a tam tuk. Nu le va karah i lunghrinhnak, i purhdahnak, i ṭhennak, i rawinak, i ṭhen rawh hnu ahcun inn man pakhat lawng nih pek awk a ṭha ti lo, ai pe kho ti lo. Duh zong duh lo zong ah inn le lo zong phelhral a hau cang. Cucu Satan a hmuitinh si. Nin nih fim hna u si. Pathian bia nih fim hring tein um u a kan ti hi ka miphun hna. Ralring tein um hna usih. Duhdim nun hmu hna seh ti hi Bawipa nih a kan duhmi si. Duhcuainak hmang in Satan nih duhdim nun hi fir piak a kan timh hi. Next please. Cucaah cun hi prophet pa te zong hi nawl a ngeih lo man kha a liam bak. A nunnak in a liam. A nunnak a sung. Next please. Cucaah cun a ruak kha Judah ah an kirpi ti lo i Judah ram ah an kirpi ti lo i Bethel ah an kirpi. Profet pa nih cun a kirpi i a fale hna sinah khan thlan amah thlan ah khan a vui i ka thih tikah hi Judah ram in a rami profet pa thlan pawng ah hin nan van ka vui te lai a ti. A lungphun ah Judah ram in a rami Pathian profet a si natein Pathian nawl a ngai lomi Satan eh chiandeih nih a seh le a thi. A lungphun an ṭialmi a tuanbia i dawh ti lo dakaw. A pupa hna thlan a phan ti lo. An vuinak thlan kha a poi lo timi hawikom ṭhalo sinah dakaw thlan vuiṭi a si kha. Nihin ni ah hin na nunning hi mi lungthin ah tuanbia kan ṭialmi si. Mi lungthin ah zeitindah tuanbia kan ṭial ve lai? Nihin ni na nunning ka nunning hi mi lungthin ah Bawipa nih kan thlan lung a kan ṭial piak si. Kan tuanbia kan ṭial piak mi si. Eh anih kha cu van rel bak eh anih kha maw van ti awk in van cek cek len awk in maw mi lungthin ah tuanbia kan ṭial lai. Asilo ai anih kha maw ai e van ti awk in van sian lo awk in le na nun van hlam ruangmang ding khin dah tuanbia kan ṭial lai. Nin nih a kan nunning hi mi lungthin ah tuanbia kan ṭialmi si. Tuanbia deuh ṭialtu i zuam hna usih. Ei, anih he rian ṭuanṭi kha cu a nuam tuk. Ei, anih pawng i rak ṭhut to kha cu tha dam tuk. A nuam tuk timi tuanbia maw kan ṭial lai? Ei, anih he rian ṭuan kha cu, anih he umkalṭi kha cu tha ba tuk, re a thei tuk. Ei, anih nunning kha cu retheihnak a kan pek tuk. Phurrit a kan phurh tuk timi tuanbia dah kan ṭial lai. Nihin ni ah nihin na nunning hi tuanbia kan ṭial cuahmah mi si. Nihin ka nunning hi tuanbia kan ṭial cuahmah mi si. Cucaah cun Bawipa nih caan rem a kan serpiak lio ah hin caan ṭha a kan serpiak lio ah hin kan lungphun ah tuanbia dawh ṭial piakmi kan si khawh nakhnga Kan nunnak hi mi lungthin ah philh awk a ṭha ti lomi, van hlam lemmi, van ngaih lemmi si awk in tuanbia dawh a ṭialtu kan si khawh nakhnga nihin ni ah i ralring hna usih. Fimhring tein um hna usih. Vawlei mi he hna i fon cetcut tukin ṭhuto hna hlah usih. An tuahmi paoh tuah ve hlah usih. Roma ngan 12 next please. Roma ngan 12 ah hi vawlei mi hna kal ning bantukin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw nan chunglei ah nan lungthin kha a dih um ek in Pathian nih in thleng hna seh. Cu tikah cun a ṭhami thil le a tlingmi thil le Pathian nih a lawmhmi thil kha zeidah a si ti kha nan hngalh khawh lai. Pathian duhnak a kawlmi hna cu nizan thlacamnak rawl thlacamnak zongah kan ti cang, kan chim cang, kan chairman pa zong nih a chim. Pathian duhnak na kawl lengmang a si ahcun Pathian duhnak kha na duhnak a va si ve lai. Pathian duhnak kha nai hrawm kho lai. Cucaah cun thil ṭha tuah hi na caah a har ti lai lo. A duhnak tuah kha na duhnak ngan ah a cang lai i biakinn ra usih ti kawh lengmang hi na hau lai lo. Biakinn phan lo in na um kho te lai lo. Thlacam lo in na um kho te lai lo. Cu Pathian duhnak cu na duhnak i a can ve te tikah cun Bawipa damnak ka pe ti thlacam a hau ti lai lo. Bawipa thluachuah ka pe ti hi hal len a hau lai lo. Na lungthli tum hi Bawipa nih a hngalh. Pathian duhnak a kawlmi hna cu Pathian nih an duhnak a tlinter ve lai ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Na duhnak kan duhnak tlinter awk ding caah Bawipa duhnak tuahtu hi i thim hna usih law a nawl ngeihtu hi i thim hna usih ti hi Pathian bia in thazaang pek le forhfial kan duhmi hna si. Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pek piak ko seh.